sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ragone ni dau vata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Dau rogoci ena Radio Fiji One, saravi tale ga na FBC TV. Sa veikidavaki tiko yani ena macawa oqo ena ulutaga mai na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Centre. Vakavinavinaka ni sa tiko na kena vakailesilesi Lavinia Tuitabu, da kidavaki koya ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli. Sa bula vinaka La. Vinaka, bula vinaka Nai. Na via vakabula tale ga vei kemuni na itokani vamarama ni vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka oqo, ka vaka tale ga kina vei kemuni na turaga kei kemuni na luvei keimami. Vinaka, au kila ni da sa vakarau mai vakacavara tale na vula se na yabaki, ka tu vata kei na ituvatuva mai na nomudou isoqosoqo. Rawa mada ga ni dua na kena ituvatuva ni raici lesu tiko na, da rawa ni kaya na 10 na vula oqo ni se bera ni cava tiko na vula o Okotova. Vinaka Nai, au kila ni voleka tiko oqo na 16 na siga ni dau kaburaki tiko kina se vakatetei se vakatatauvulitaki tiko na kena sagai me muduki tiko ga na itovo kaukauwa vei ira na marama. Niu lako, daru rai lesuva mada ga na veivula sa oti oqo, e sa vakayacori tiko na vuli. Vula sa oti keitou a tiko kina mai Gau, kila niu a tiko tale ga mai koro, so tale ga na veikoro i Naitasiri, ena vuku tiko ga ni kena qaravi na vuli ka vaka kina vei ira na marama ra gole tiko mada ga ni na valenivolavola ena vuku ni veika era lako curuma tiko na loma ni nodra vuvale. Me rai lesuvi mada ga na veika e sokumuni rawa ena itukutuku, na veikisi yadua se na veimarama era gole yani na valenivolavola ena yabaki oqo, me yacova na vula o Sepiteba, rauta tiko ni 836 na marama era gole tiko yani na valenivolavola ena vuku tou vakatabakidua sara ga ni ulutaga oqo, na veivakamavoataki na loma ni vuvale se na nodra lako curuma tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale vei ira na marama ko era basika tiko yani ena valenivolavola. Ni raici lesu na veitabayabaki sa oti, Lavinia, mai na 800 me yacova tiko na Sepiteba. Bau vei ena gauna oqo, cava na nomudou rai, e tubu tiko na veivakamavoataki e lako e qaravi ena loma ni vuvale? Au rawa ni tukuna ni tubu cake tiko ga. E tosotoso cake tiko, qo mada ga vei ira era gole tiko yani na valenivolavola, Nai. Qai tu o ira era se tu ga na noda loma ni tikotiko, na noda loma ni veikorokoro, era lako curuma tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale, se ra vesuki tu ga. Dredre ni ra vabasikata se me ra mai wasea na veika era lako curuma ena vuku beka ni veivesu eso era vesuki tu kina ena loma ni nodra itikotiko. Dina sara, au vakavinavinaka ena vuku ni ulutaga kau tiko mai, baleta ni da vakarau curuma yani qo na gauna ka dau basika kina, levu na soqo da dau vakalakova, levu tale ga na duidui dau basika ena vuku ni ulutaga ka golevi tiko. Mai na kena raici na 800 na veivakamavoataki qo, ena loma tiko ga ni bula vakawati se au kila na dau vidavida tale tiko beka ga na nomudou ituvatuva ni veiqaravi? Vinaka Nai. E levu sara ga vei ira ga qo era lako curumi tiko na loma ni bai sara ga ni vakawati. Au rawa ni tukuna ni voleka ni o ira taucoko. Ia, ni laurai 836 qo, qo vei ira ga era sa qai gole yani vakadua ena valenivolavola. Oka tiko kina na valenivolavola i Suva, mai Labasa, mai Nadi, mai Rakiraki. Ia ke laurai vakatabakidua mada ga i Suva, rauta tiko ni 431. Ia ni mai na vula o Janueri ki na vula o Sepiteba. Sega ni oka kina o ira era sa ra lako wasoma tiko yani. Rawa ni tukuna eso sa ra lako yani vakarua, vakatolu, ena vuku ni nodra gadreva tiko ga me ra lai vukei ena vuku ni veika ra lako curuma tiko ena nodra loma ni vuvale. Na vakalevu sara, au kila ni dau duidui tu na, se da rawa ni kaya na iwalewale beka ni veivakalolomataki se na veika dau yaco vei ira na marama. Dau vakatarogi ira tale ga, au kila ni dau dredre na nodra dau tukuna tale ga mai. Eso era dau me ra na tukuna mai na veika e dau vakayacori vei ira. Ka dina Nai. So era lako yani, keitou raica ni ra sa vakavotu yani. Ni qai tarogi so tale na sala eso era vakamavoataki kina. Era lako gole yani ni ra sa mavoa na yago, kena ibalebale sa mavoa tale tiko ga mai vakabalavu na yalo. Qai tu tale na ka e vakamavoataka na yalo, na veivosa eso, na veivosa ni veivakalolovirataki, na vosa ni veibeci, na vosa ca. So da rawa ni tukuna vosa ca me ra rukaki vata tu kei ira na tamadra. Bibi ni da qai vakasamataka kina ni da rogoca ni me ra tukuni kataka na marama, e rawa ni da tukuna e ikamosi ni da na rogoca ena veika era sa lako curuma tu, sa vaka e tiki tu ni nodra bula ena veisiga. Sa ra sagasaga me ra saga me ra walia vakataki ira, sa sega ni rawa. Koya sa ra kalawa mai kina i tautuba me ra saga dua na gaunisala me ra vukei kina. Ia qai dua na ka au dau raica tiko na i vei ira na marama ra gole yani. Ni ra gole yani ra basika yani na valenivolavola, ia na yalo se gu lesu tiko ga i vale. E dredre ni ra saga me ra biuta na nodra loma ni vuvale. E rawa ni ra qai veitalanoataki, me keimami veitalanoataka e so na ka e rawa ni ra vukei kina, ia me ra tiko ga, ia me kua ni yaco tiko na veitovo ni veivakalolomataki eso, ko era sotava tiko kina dredre na nodra loma ni vuvale. Vinaka Lavinia, me vaka ga ni da raica so na gauna dau basika kina na vakanananu qo, ratou basika mai qori se da kauta noda leqa ena Women's Crisis Center, sa na lai basika ga kina veibiu. Ya na vakanananu e dau basika mai, vakabibi vei ira na noda turaga. Ka dina, so tale ga vei ira tale ga na marama e vaka tale tiko ga vaya na nodra rai. So era nanuma ni ra na basika mai valenivolavola, sa ra na yaco me mai ra biubiu. Se keitou na mai tukuna vei ira, vinaka cake mo ni biubiu, sega. Vei ira era gole mai ena valenivolavola, na digidigi e nodra sara ga vakatabakidua. Keitou na qai veitokoni ga ena veika era sa digitaka. Kevaka era vinakata me ra sa biubiu, keitou na qai tokoni ira kina. Ko kaya kina na i, e levu vei ira era gole mai na valenivolavola, na yalodra se lesu tiko ga i vale. Era vinakata me ra tiko ga, ia me kua ga ni yaco tiko na veitovo ni veivakalolomataki e vakayacori tiko vei ira. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada na duavata tiko mai, e keirau veitalanoa tiko ena vuku ni veika dau yaco ena loma ni vuvale, na veimoku, na nomuni vakamavoataki. Da rairai daumaka, vei kemuni na wekada ni duavata mai, kevaka e tiko na vakatataro, tiko na vakailesilesi mai na isoqosoqo na Fiji Women's Crisis Center, o koya ena rawa ni na sauma tiko na nomuni vakatataro ena vuku ni veika eso e rawa ni da vukei kina, vukei kina na bula ni matavuvale, vakabibi vei kemuni na marama ni sotava tiko, lako curuma tiko na veidredre eso. Dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, vulagi tiko na vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Center, Lavinia Tuitabu. Rairai dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula Dualesi. Ni bula vinaka, nomuni vakatataro. Bula Lavinia. Ni bula vinaka. Ka e lewe 800 vakacaca sa lako ni ripoti qori. Me sa bau dua na ka e yaco vei ira. Me vukitaki na kedra isa. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro ena taro e gole tiko mai ya. Sa 800 na kisi o sa vakaraitaka qori. Qori o ira era qai imatai ni nodra curuma tiko yani na nomudou valenivolavola. Bau dua na ka sa yaco vei ira na kedra isa? Vinaka. So vei ira era gole yani qo ena valenivolavola, so era qai yaco yani e sa oti tiko na nodra ripote. Ia, me vaka au tukuna ni era ripote, e sega ni tukuni na nodra ripote ni ra sa vinakata me ra biubiu. E so vei ira era ripote sara ga na nodra vinakata ga me yaco na veisau, me rawa ni ra marau, tiko marau ena nodra loma ni vuvale. E so era gole tiko yani na valenivolavola, era gadreva me ra vukei, me ra tiko ga, ia ke rawa ni caka e dua na ka me rawa ni ra vukei kina. Koya e qai dau basika tiko mai kina na vakatulewa vakalawa me ra kerea ko na domestic violence restraining order. E so era gole yani ena valenivolavola, e vica vei ira era gole yani, au rawa ni tukuna era sa tiko oti, sa ra digitaka oti me ra biubiu. Era sa tiko mai tautuba, ena vuku tiko ga ni veivakarerei se yaco tiko yani vei ira. Koya era vinakata me ra vukei kina, me rawa ni kua ni yaco e dua na ka. E ka bibi tiko ga na nodra leqataka tiko na nodra bula, me rawa ni kua ni dua na ka yaco. Ia so vei ira na tagane, e sa ra vesu sara tiko kina. So sa ra vesu, e kila ni dua na marama gole yani e tukuna o koya sa tiko mai valeniveivesu, ia se veivakarerei tiko ga mai ni suka yani qo, dou na qai lai raica na ca ni tu i loma qo. So era sa ra vaka tiko ga vaya na nodra veivakarerei tiko, ko ra sa basika tiko yani kina na marama ena valenivolavola. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na nomuni vakanananu kei na kena vukei me tarai cake e dua na vuvale e sotavi tiko kina na veivakalolomataki, sa dola tiko na noda gauna oqo. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula, gauna ni Vakekeli. Alo. Ni bula, ni bula vinaka kemuni. Ga na taro vei noda vulagi dokai ena yakavi nikua. Na cava rawa ni ratou veivuke kina ena loma ni vuvale? Vakatiko tiko kina na leqa. Na sala cava rawa ni ratou na veivakasalataki kina? Se ratou na veivuke kina? Kina i liu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Au kila ni sa na taura toka na vakatataro ya na noda gauna oqo. Vinaka. Sala cava me rawa ni keitou na veivuke kina? Na veivuke levu, au rawa ni tukuna ni keitou vakayacora tiko vei ira na marama na veituberi. Baleta na usutu tale ga ni neitou veiqaravi. Na nodra tuberi na marama me rawa ni ra cakacakataki ira, vakataki ira na gaunisala cava me rawa ni ra saga me muduki kina, me wali kina na leqa se na veivakamavoataki era sotava tiko na nodra loma ni vuvale. So vei ira na marama me vaka au tukuna ni ra sa digitaka me ra biubiu. Na veivuke keitou na vakayacora vei ira ni ra sa digitaka me ra biubiu, so vei ira ke ra vinakata na domestic violence restraining order, keitou na vukei ira. Kevaka era vinakata me ra kerea na mataveilewai na domestic violence restraining order. So era vinakata me ra vukei na nodra gole ki na siteseni ni ovisa. Keitou na veitomani ki na siteseni ni ovisa. So era rere na gole na mataveilewai. Era dau qiri yani ni ra rere na lai dabe duadua toka na vale ni veilewai. Keitou na salavata kei ira me keitou na lai dabe toka me yacova ni kacivi mai na nona kisi me curu i loma. Na veitokoni, na veitokoni. Ia na bula ni vuvale so na gauna keitou veivukei tale ga ke so na dredre beka vakailavo, so era vinakata me ra gole ki na social welfare, me vaka ni sa tiko na biubiu, neitou itavi na vukei ira, qiriti iratou na social welfare, na kena vakamuri tiko na kisi na social welfare, na nodra ivola kerekere, tiko kina na neitou itavi me keitou vukei ira kina na marama. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Ni bula vinaka. E dua noqu vakasama. Da kila kece na vuvale e ka vakalou. Ke bale ke sa yavutaka na Kalou na vuvale, sa dina na dravusa kulukulu me na kune tale kina na leqa. Na leqa na vuvale e leqa tiko na gauna nikua. Vuvale e vakavuna tiko na vu ni ca. Ko a tekivutaka na vu ni ca. Kevaka e dua na vuvale sa tekivutaka na Kalou, sa dredre me kune kina e dua na leqa. Vuvale ya ena bula marau, me vaka ni inaki ni Kalou vuvale. Kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakanananu vinaka ena kena semati toka na noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Au vakabula tale ga vua na noda vulagi dokai. Ni bula vinaka. Au via taroga ga na noda vulagi dokai. Ko na veika ko sa vakaraitaka tiko qori o koya. E bau so na gauna e yaco ko na nona vuvale. E bau so na gauna rau tiko e vavala na nodrau vuvale, e cava e vakatulewa, cava qai cakava o koya. Na mai kina na nona vakamacala. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na duavata mai na noda gauna ni Vakekeli, Lavinia. Vinaka. Kevaka e yaco na noqu vuvale, e tiko tale ga na ka dodonu ga meu vakayacora. Kevaka au moku, au na rawa tale ga ni gole na siteseni ni ovisa meu ripotetaka na neitou ta, kevaka au kila niu vinakati na veisau ena noqu loma ni vuvale. Kila na sa tukuni mai qori na cava na rawa ni yaco na loma ni vuvale. E dua tale ga na ka au na gadreva meu na veivakararamataki tiko kina nikua, dua na ka bibi na veitalanoa ena loma ni vuvale. Eda dau veitalanoataka na veidredre eso eda lako curuma na noda loma ni vuvale, na kena gauna taudonu kei na kena rogorogo e taudonu ena rawa ni da na veivukei kina ena noda loma ni vuvale. Me tou kila ni keitou dau lai caka vuli ena loma ni veikorokoro, e rawa era vakajinajinataka, keimami veiwasei kina Ni vuqa na gauna keda qai dau veitalanoataka ga na veidredre eso ena loma ni vuvale na gauna eda sa cudru, dui cudru ruarua tu kina. Dau dredre ni da dau tukuna vakadodonu eso na ka eda sega ni taleitaka. Ia qai dau basika ga ena gauna ni cudru, na gauna e kaukauwa ruarua tu kina na veivosa kei na veilecalecavi. Vinaka vakalevu Lavinia. Daru na qai lesu tale yani. Vinaka vakalevu nomuni dau vata mai na gauna ni Vakekeli. Dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa kidavaki kemuni tale tiko na wekada na dau vata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai. Dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901 ena noda gauna vakarautaki oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua tiko ga na vakatataro. Nona lawa era ni vauci ira na marama era talatala edredre, era sega ni vakarorogo. Dau vakavuna kina na nodra vuku. E dodonu me na vakasalataki tale ga vakavinaka na marama. Baleta na veitalanoa na siga nikua e sa raici ga na yasana ga ni turaga. O kila ni via leqa toka vakalailai na talevoni, ia sa tauri vinaka sara toka ga na itukutuku ya, e dua na lawa e vauca. Vinaka. Na lawa, e buli e dua na lawa me maroroi keda. O keda tale ga meda maroroya na lawa. O koya ga e vauci vakalawa, e sa dodonu ga me muri koya se me sa vauci vakalawa, e. Ia mai na talaidredre. Vei kemuni na turaga, au rawa ni dau mo tukuna, kemuni dau namaka, o kemuni mo ni vosa ga vakadua vei ira na marama mera muria. Ni dau vinakata me vosa ga vakadua. Ia vakacava vei ira na marama e so na ka era gadreva me baleta na vuvale, era vosa ga vakadua, se vakarua, se vakatolu. E tiko ya e dua na duidui. Baleta beka ni dau nanumi ni o keda na marama, dodonu meda dau vakarorogo. Ia, e lecavi tiko na yasana kadua, ni ira na turaga e dodonu tale ga mera vakarorogo. Kila ni na taucoko na bula ni vuvale ena yaco kina na veilomani dina, kevaka eda namaka meda dau vakarorogo ruarua. Veirogorogoci. Meda veirogorogoci. Meda veirogorogoci. Baleta me vaka ga na vakasama e tukuni tiko mai ya, ia kevaka me da raica e vakalawa. Kevaka e sa tukuni vei yalewa dua na ka e sega ni muria, ia ke qai yaco na veimoku, o cei e vauci vakalawa i kea? Ena vauci ga vakalawa o koya e veimoku. Baleta o koya e veimoku, e sega ni dodonu me veimoku. E tu tale na iwali ni leqa, na gaunisala me wali kina na leqa ya mai na kena yaco na veimoku. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na dau vata mai na noda gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ia, Adi Walesi, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Qo yani Wainibuka. Daumaka, dou bula vinaka na wekaqu mai Wainibuka. Nomudou cau? Vakadomobula levu, e rogoci tiko me vaka ni 800 vakacaca tu vaqori na kisi ni vuvale. Na vuvale e buli kina na tokatoka, na koro, na lotu, na vanua, na matanitu. Qori sa dua ni wiliwili. Vinaka vakalevu, au kila ena qai rawa ni o ni vakatataro tale mada mai na wekaqu turaga naita mai Wainibuka. Ena vuku ni vakanananu, au kila ni daru na veitokoni tiko vua na turaga. Ni 800 ena loma ni dua na yabaki mai cava toka ga na Sepiteba, se bera ni dua na yabaki taucoko. Ya sa dua na iwiliwili levu. Me vaka au tukuna ni ira qo ko ra sa qai gole tiko yani vakadua ena vale ni volavola, e. Sega ni oka kina o ira era sa lako wasoma. Wasoma tiko yani sa, ni dua na marama e gole yani na vale ni volavola, kena ibalebale o koya e sa gadreva sara ga me vukei na dredre e lako curuma tiko na nona loma ni vuvale. Me vaka au sa tukuna oti, e sa ra saga me ra walia tiko mada ga o ira vakataki ira. Sa so na gaunisala era sa rawa ni vakayacora. So beka sa ra biubiu, oti ra lesu tale. Biubiu, oti ra lesu tale. Ia, me baleta na bibi ni dredre ni ka ra lako curuma tiko ni sa lai yaco sara tiko me levu, koya sa ra saga tiko kina, sa ra saga o ira me ra gole yani me dua na gaunisala me ra vukei kina. Vei ira na marama ra gole tiko yani, so na yabaki taucoko ni nodra vakawati. So sa ra vamakubuni. Sa basika e so na vosa na loma ni vuvale, sa ra kauwai mai o ira na gone me ra tukuna vei ira na tamadra, keitou qai ka lalai mai, keitou sa raica tiko ni yaco oqo. Sa kedrau mai vamakubuni, keitou sa mai vavaluveni tale. Na ka ga se yaco mai, na gauna keitou se ka lalai kina, keitou se sarava ga oqo, na gauna keitou sa mai vavaluveni tale kina. So vei ira na yabaki 14, 15, yabaki 10 ni vakawati. Ra qai basika yani. Me vaka au tukuna, yabaki taucoko ni vakawati, kena ibalebale au dau tukuna vei ira na marama. Sa dua na ka na kaukauwa levu. Sa dua na ka na levu ni vosota. Ni vosota tiko kina na veika e lako curumi ena loma ni vuvale. Me vaka au sa tukuna oti, na vosa ni veivakaloloviratataki ira, vakatalai me ra lako, na rukaki vata kei ira na tamadra, vei ira na tinadra. So ena valavala sara ni bula ni veimaliwai vakaveiwatini, vakasaurarataki ni veiyacovi ena loma ni bai ni vakawati. Na ka oqo era lako curuma tiko na marama, ko era basika tiko yani ena loma ni vale ni volavola. Vinaka vakalevu sara Lavinia, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Qo e Sevo kei Tailevu. Vinaka vakalevu. Dua ga noqu vosa au rai tiko. Vakacava o ira na marama era dau gole tiko yani, era dau laurai mada vakavinaka. E levu vei ira qo ka era gole mai ena high sort family, qai mai sota vata dua na turaga, qai mai na low profile. Ia na gauna rau mai sota kina na nodrau gauna ni veiwatini, e vaka me kauta tiko ga mai na marama na nona tuberi mai vakamatavuvale ni dau vakadamedameni. Ka kece ya e mai via vakadavora na nona matavuvale. Koya e rawa ni yaco beka kina na veisaqisaqi. Dua tale, o ira na marama e levu vei ira e madila ka ra ki vosa. Na nona vosa mada ga sa rawa ni veivakaleqai. E vakaleqai ira na turaga. Koya e kauta mai na yalo ca, na cudru. Rawa ni vakavuna na tiko yacova. Kerea me dau dikevi vakavinaka na yasana ya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai na Ceva kei Tailevu. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka i Tualisi. Ni bula vinaka. Au vakabula tale ga vua na noda vulagi dokai. Ni bula vinaka, ni bula. Dua ga na kauwai qo vua na noda vulagi dokai. Da vakaraica mai vakamalua na vica na yabaki sa oti sara. Kena sega tu ni dau yaco tu qo i noda vanua qo na kucu. Baleta ni dau rokovi tu na nodra dodonu na turaga. Na kena tekivu curu mai so na gauna tekivu curu mai kina human right. Curu mai, lako mai na nomuni qai mai qo na women's right, na children's right, lako mai qo. Sa tekivu qai levu cake ga mai qo na kucu. Baleta ni sa teri rokovi tiko na nona veiliutaki na turaga. Kila sa vaka e mamada na vakatulewa, sa vaka e o gone sa beci tama. Sa o tina sa beci nona momo. Ka na mataqali ka sa yaco kina na kucu ena loma ni noda itikotiko. Baleta ni sa sega ni rokovi tiko na veiliutaki. Ko na ka solia mai na Kalou vei keda. E bau tu tale ga e so na nomudou vakadidike me baleta na nodra dodonu na turaga. Kena io damadama kina na nomuni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai na noda gauna oqo ni Vakekeli. Au sa na liu mada ga na Ceva kei Tailevu ena cau e gole toka mai kina ena vuku ni vakanananu me baleta na rawa ka ni marama na nona laki curu ena dua na loma ni vuvale. Qai muria toka na nomuni na qai vakamacala Lavinia ena vuku ni tikina oya. Vinaka Nai. Au rawa niu doudou meu tukuna. Kevaka e laurai tiko vei ira na marama ra gole mai na vale ni volavola. So vei ira mada ga na marama ra gole mai qo na vale ni volavola, era cakacaka. E sega ni cakacaka na watidra. Ia na ka ga ra lako curuma tiko ira qo, ra lako curuma tale tiko ga o ira ra cakacaka na watidra, ko ira ra sega ni cakacaka na marama. E tautauvata vinaka sara ga. Vinaka Lavinia, au kila ni na dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli, na qai tomani tiko yani ena vuku ni vakanananu oya. Au sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko mai ena vuku ni vakanananu, lesu mada ga vua na wekadaru ni bera ni qai ciqomi tale tiko na qiri ena noda gauna oqo. Vinaka, me vaka ni tukuni tiko me bau laurai vakavinaka na vei ira era rawa ka vakavinaka kei ira era sega. Ia laurai Ni tautauvata vinaka sara ga me vaka au tukuna, au rawa ni tukuna ni vei keda kece na marama, au rawa ni tukuna o keda kece na marama da lako curuma na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Ia e duidui na sala eda dui vakamavoataki kina. So era moku, e so era vakamai sara, so sa yaco oti sara me ra mate. E so na vosa, so era vakuwai me ra na kakana. E so me vaka au tukuna na vosa ni veibeci, na bula ni veivakatotogani ena loma ni vuvale. E duidui na veisala eso eda dui vakamavoataki kina. E so na marama ni keitou dau lako na gauna ni vuli era dau tukuna vei keimami, e so era dau tukuna o yau sega. Ia ni lai vakatarogi vakamalua, e sega beka ga na imoku. Ia e tiko tale na veisala eso e vakamavoataki tiko kina o koya na nona bula, e. Ia sa tou qai dau vakataroga, e se cava sa qai mai yaco kina na veisau. Ia sa vakayacora oti o koya e so na ka me rawa ni qai yaco kina na veisau. Baleta vei keda na marama, e ka dredre na vosota. E yaco na gauna sa rawa ni sa so vei keda sa saga me da vosa veisau. Baleta ni sa balavu na bula ni vakarorogo qai yaco tiko ga na veika eda lako curuma tiko na noda loma ni vuvale. Ia qai dau mosimosi toka na gauna ga me da basika cake kina me da vosa, e tukuni ni da viavialevu. Ia keda via tukuna tiko e dua na ka ni da vinakata me kua ni yaco tiko na itovo ni veivakalolomataki vei keda na loma ni noda vuvale. Vinaka vakalevu sara Lavinia, vinaka vakalevu nomuni dau vata mai. Dola tiko na talevoni na 3220977 kei na 7732901. Na dodonu o kau tiko mai. O kila ni sega ni, e tiko na dodonu na marama se tiko ga na dodonu ni tamata yadua. Vinaka Nai. Na dodonu, kila ni na gauna nikua sa dua ka e sa beitaki vakalevu na dodonu. Ra vakabaleti ira na marama, beitaki kina na nodra dodonu na marama. Na ka sa mai yaco tu vei ira na gone, ra beitaki kina na dodonu vei ira na gone. Ni da raica vakavinaka na dodonu. Na dodonu, keda vakarurugi taucoko ena dua ga na dodonu. Na dodonu ni tamata yadua. Koya eda oka kece tiko kina o keda kece. Eda turaga, na marama, na gone. Eda oka kece ena loma ni dodonu oqo. Ia eda qai raica sa mai vakaqaqacotaki tiko vakalevu na dodonu vei keda na marama. Mai vakaqaqacotaki baleta na cava? Baleta sara ga na so na ivalavala ni bula sa yaco tu na gauna nikua. E sa vinakati kina, vakabibitaki kina, vakaqaqacotaki kina na dodonu. Baleta ga me da maroroi kina. Me rawa ni da maroroi. Ka vaka tale ga kina vei ira na luveda. Na so na valavala ni bula koya e sega ni dodonu me yaco vei ira na gone, sa yaco tiko kina vei ira na gone nikua. Koya e sa vaqaqacotaki tiko kina na dodonu. Tukuni tiko na dodonu oqo ko qai mai yaco ga kina na, sa qai mai levu kina na kucu. Au rawa ni tukuna, au na rawa ni vakacala ya, Nai. Au kila ni na kucu e sa tu makawa tu ga mai liu. Sa tu makawa tu mai liu na kucu. Ia sa ra qai mai basika cake qo. Sa basika baleta sa levu na veivakavulici, sa levu na awareness vei ira na marama, sa ni dau dredre vei ira me ra vabasikata cake e so na itovo kaukaua e vakayacori tu vei ira. Me vaka niu sa tukuna, era vesuki tu kina, da dau vesuki tu kina o keda na marama. Ia na levu ni vuli e sa qai vaka e vakauqeti keda mai me da vabasikata cake mai kina e so na ivalavala ni bula koya sega ni dodonu me yaco vei keda. Koya ko sa qai tukuni tiko kina ni sa ra qai yaco tu mai nikua na kucu, rawa ni tukuna sega, na kucu se tu makawa tu ga. Vinaka vakalevu sara Lavinia ni o vakamacala tiko ena vuku ni tikina oqori. Dua na tikina lai raici lesu tale sa i koya na noda dau veivosovosoti mada ga o keda. Au kila ni na yaco tiko vei ira era duavata tiko mai ka sotavi tiko na lako curumi tiko na bula dredre vaqo. O sa lai yaco sara vei na kucu. Dua na tikina oqo ka da dau veivosovosoti ga vakaveiwekani, ka sega ni laurai kina o koya sa mavoa, o koya sotava tiko na leqa. Koya sotava na dredre, ka dina taucoko. Na dua na dredre levu au rawa ni tukuna ni tiko na noda loma ni tikotiko, na noda veidredreti vakaveiwekani. Ia, ni yaco na kucu, me vaka au tukuna, e so tale ga na kucu qo se ra maroroi vinaka tu ga qo. E vica ga na pasede ko vabasika tu mai qo i cake, e levu se ra da buluta tiko ga i ra ena vuku ni veidredreti vakaveiwekani. Ia da qai mai nanuma tiko keda na veiwekani na gauna sa yaco mavoa oti, sa yaco tu kina na mavoa. Eda lecava tiko vakacava o koya e caka vei koya na itovo ni veivakalolomataki qo. E dua na dredre levu ena lako curuma duadua tiko o koya na nona saga me rawa ni kauta tani na rere, na taqaya mai na veika koya vaka e cori vei koya. Eda qai raica na valavala ni bula sa yaco tu na gauna nikua. Keda qai tasereka vakamatailalai na ulutaga oqo na kucu kau kaya kina, e vinaka meda vuli, meda vulica, meda rawa ni raica vakamatailalai na ka bibi. Au kila vei ira na veikorokoro sa ra vuli oti, sa rawa ni ra vakadinadinataka na kena tasereki na ulutaga oqo na kucu. Qai da qai raica tale ga ni da maroroi ira koya era kucu. Da maroroi ira era kucu, keda na rawa ni vakadinadinataka o ira oqo era na kucu tiko ga. Ia na sala cava eda na rawa ni cakava me rawa ni muduka kina me kua ni kucu? Kila ni sa tu na lawa, dodonu ga o ira era kucu me ra ripotetaki. Ia vuqa na gauna keda qai saga meda veivosovosoti. Ia rawa ni da na veivosovosoti, meda vosota, me rawa ni kua ni leqa na noda bula vakaveiwekani. Ia me kua ni vakatatao ni sa okati me cala vakalawa, sa dodonu ga me kau vakalawa. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na duavata tiko mai na noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732001. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka rarama. Ni bula vinaka. E toka na taro, na tai. Na yabaki ni bula cava ra okati tiko na 800 vakacaca na kisi qori? Kena ikarua, bau so na gone yalewa se bera ni vakawati, era gole tale ga yani, era okati tiko na wiliwili qori. Kena ikatolu, na yaca ni soqosoqo sa tukuni koya tiko ni qaravi ira na marama. Sa bau so tale mada ga na turaga sa ra bau gole yani me ra bau lai kerea vakasala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kauwai, vinaka vakalevu na duavata mai na noda gauna ni Vakekeli. Dola tiko na talevoni 3220900 kei na 7732001. Lavinia, dua na vakanananu vinaka gole tiko mai. Vinaka. Na vinakata tiko na noda itokani ya me vakamatailalaitataki o ira na yabaki ni bula cava. O kila me vaka au sa tukuna oti vei ira ra gole tiko yani na valenivolavola, o ira ga na tiko na bula ni vakawati. Ko ra lako tiko yani qo, me vaka au sa tukuna oti, so sa ra vamakubuni. Sa basika tiko yani, sa ra taro, tekivu me ra taro vakasala, o ira tale ga na dina italatala, tu ira ra levu, sa ra saga tale ga me ra vukei ena vuku ni dredre ra lako curuma tiko. Rawa ni tukuna kina so era lotu, era vakayacora tale tiko ga na itovo qo vei ira na watidra, e. Vei ira ga na vakawati. Vei ira era vakawati. Vinakati tale tiko ga me kilai vakacava o ira na gone yalewa. So tale ga vei ira na gone yalewa era sa tekivu me ra vakaitau. Sa tekivu vakaitau. So tale ga vei ira qo sa ra tekivu tale tiko ga me ra lomoku. Era sa gole yani me ra taro ivakasala se cava, se me ra vukei na cava e rawa ni ra cakava me rawa ni kua ni yaco tiko kina na itovo qo. Vinaka vakalevu Lavinia, ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, na iotioti ni wasewase ni gauna vakarautaki ni Vakekeli, au sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vakatataro, vinaka vakalevu na kauwai tiko mai ena ulutaga oqo. E dua na ulutaga bibi e tara na bula ni vuvale, ka sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni na vakayagataki tiko na gauna oqo ena nomuni vakatataro tiko mai na wekada. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Au kerea wale ga me rawa ni vakamacalataka mada o vulagi dokai, era matavuvale ra lako tiko qori, lelevu ra kai Viti se ira na kai Idia. Me wasea mada na matanitu tamata era lai complain tiko ena valenivolavola. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai, e rawa ni dua na matata ni veitalanoa. Vinaka, Nai, au rawa ni tukuna ni o ira na taukei, o ira tale ga na Idia, era gole tale tiko ga yani ena valenivolavola. Era wili kece tiko ena 800. Era wili, oka kece tiko ena 800. Na veimatalotu eso, era sa oka kece tiko ena 800 ya, e. Au gole lesu tale mada ga vei koya na wekada, na wekada mai liu, ni taroga tiko koya, vakacava vei ira na turaga, era gole tale tiko ga yani se sega. Au rawa ni tukuna ni so vei ira na turaga era gole yani na nodra veitokoni me ra kauti ira yani na luvedra, so na ganedra, me ra lai saga, me ra lai vukei vei ira era kauti ira tiko yani, e. Ia qai so tale ga vei ira na turaga era gole tiko yani, au rawa ni tukuna ni dau mosi toka vei keitou ni ra qai gole yani, sa tawase oti tu na vuvale. So era lai tagi, era vinakata na sala cava e rawa ni ra vakalesui tale mai kina o ira na watidra. Ia ni tarogi a cava mada sa yaco kina na veibiu, era vakadinadinataka Ni so era tukuna, dua ga na isaba. Ia, keitou dau tukuna vei ira ke lako beka mai o yalewa na rawa ni mai tukuna sega. Ia, keitou na sega ni tukuni me keitou na tukuna vei koya, keitou na sega ni rawa ni vukei iko. Sega, keitou na vakasalataki koya na vanua e vei e rawa ni gole kina, me na rawa ni lai vukei kina. Rawa ni gole na vale ni veilewai, matavuvale ni vuvale, e rawa ni lai vukei kina. Me rawa ni kila ni tiko na fomu 14, na couple counselling. Kevaka sa gole o marama, e rawa ni lai kerea ke o vinakata me drau couple counselling, me rawa ni drau vukei kina na nomudrau bula vakavuvale. E sega ga ni dua na turaga me gole yani me keitou qai tukuna sega, keitou sega ni rawa ni vukei iko, sega, keitou na vukei koya tale ga. Me rawa ni tukuni vei koya na vanua e gole yani kina. Ia e duidui ga na neitou na qaravi ira na marama me vaka au dau tukuna wasoma, ni ra lako gole yani na marama, ia na duidui ga na neitou veiqaravi vei ira mai vei ira na turaga. Vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula vinaka Nai. Ni bula vinaka. Au vakabula tale ga kina vulagi dokai na sigalevu nikua, e? Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Dua tiko ga noqu taro Nai. Na veileqa e sotavi na matavuvale, na noda vosacataki na tina mai vei ira na turaga. E dua tiko beka na veivuke e rawa ni yaco na vanua ya ke me kua ni yaco sara kina tabana ni ovisa se. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai. Dola tiko na talevoni na 322, vua na nodaru itokani marama ya, rawa ni dua na gaunisala e vukei kina. Vinaka, sega ni vinakata o koya me gole sara kina tabana ni ovisa. Ke sega ni vinakata me gole na tabana ni ovisa, sa bau vabasikata cake oti mada o koya vei tagane, na vosa iko tukuna vei au sa bau mositi au sara ga. Ena gauna taudonu. Na gauna e malumu ruarua sara tu ga kina. Ia, kena karua, vakacava ke goleva me kerea na domestic violence restraining order. Baleta rau qo rau duidui tiko. Domestic violence restraining order vata kei na gole vei iratou na ovisa. Domestic violence restraining order, rawa ni drau tiko vata tiko ga. Ia, me kua ga ni yaco tiko na veivosacataki. Me kua ni yaco na veivakarerei. Au kila eso vei ira turaga dau veivakarerei tiko na isele. Eso era dau vakarerei, tovolea mada mo dro. O na se vinaka cake na tiko qo. Eso era vakavorotaka na yaya mareqeti nei yalewa. So era vakama na isulu. Ke o vinakata mo drau tiko ga me kua ni yaco tiko ya, o na kerea na mataveilewai mo drau tiko ga, ia me kua ga ni yaco through DVRO, mo kerea na DVRO. Ia, kevaka sa kerei na DVRO, qai cakava tale tiko o koya na itovo ya ko iko sa kerea oti kina me kua, sa na qai rawa ni o qai kauta ena mataveilewai. Na vei na vanua ena kau mai kina na DVRO? DVRO, ena gauna nikua, na DVRO, na fomu, sa dodonu me sa tu kece tale ga na veisiteseni ni ovisa taucoko. Rawa tale ga ni o lai kerea mai ena vale ni veilewai. Valenivolavola kece ni Fiji Women's Crisis Centre e Viti, Labasa, Nadi, Ba, Rakiraki, Suva, sa tiko kece tale ga kina na fomu qo, ke ra vinakati me ra vukei o ira na marama ena vuku ni veivakamavoataki na loma ni vuvale. Ko e kerea, ko e gadreva, sa rawa tale ga ni na vukei kina. Vinaka vakalevu Lavinia, vakarau cava tiko na noda gauna oqo ni Vakekeli. E dua na naba ka, au kila ni levu na veivalenivolavola, sa tiko ga na naba ka sa ra na qiri vakadodonu rawarawa, sega ni saumi, me rawa ni ra vukei kina, ni ra lako curuma tu na veileqa oqo. Vakabibi vei ira na noda marama era sotava tiko na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Vinaka Nai, au kila ni sa na so vei keda sa na rogoca cavukavukataka tiko, e so beka era sa vakayagataka sara tiko. Na naba na 1560. 1560 na naba ni talevoni oqo, se na kena mai dola na Domestic Violence Helpline. Rau tou cakacaka vata sara tiko kei na kena tabana ni marama ni matanitu. E rawa ni qiriti yani na 1560, ke o qai, baleta ni sega ni saumi na naba ni talevoni oqo. Kevaka o qai gadreva me dua mai na dauniveituberi ena valenivolavola, o gadreva me na qai qiriti iko yani, e rawa ni o qiri yani na naba ni talevoni ya. 1560. Au kila ni vei so vei ira na marama sa vakayagataka tiko, so vei ira na marama ko era se sotava tiko na dredre, dredre tiko ni ra cavuikalawa, au na vakauqeti kemuni nikua. Ni qirita mai na naba ni talevoni ya. Baleta na digidigi e nomuni ga. E rawa ni o ni qiri mai kina, ni qai kerea, kevaka e dua vinakata me dua na veituberi ni Fiji Women's Crisis Centre, me drau na qai veitalanoa, solia mai kina na nomu naba ni o qirita mai na 1560, baleta ni sega ni saumi. E rawa ni dua na qai qiriti kemuni lesu yani, kevaka o ni vinakata me veitalanoataki na dredre o ni vinakata mo ni vukei kina. Vinaka vakalevu sara Lavinia, mai tinia mada ga na itukutuku. O ni veivakayaloqaqataki ena loma ni vuvale, na bula vakaveiwatini, vakavuvale, me cava kina na noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu Nai, au na veivakauqeti tiko ga ena siga levu vinaka nikua. Kila ni keitou dau lai caka vuli, keitou vakadinadinataka ni dua na ka na lailai ni gauna vakavuvale. Lailai na gauna vakavuvale, lailai na gauna meda dau veitalanoa kina, keda na itubutubu, ka vaka kina vei ira na luveda. Tou rawa ni vakadinadinataka ya na gauna ni, o rawa ni tukuna ni veivanua kece keitou lako vuli kina, ni lai caka vuli kina, e tu kina na malumalumu oqo. E sega na gauna ni noda veitalanoa vakavuvale. Ke rawa ni vakalevutaki me tiko na noda gauna vakavuvale. Da vosa, da vakauqeti ira na luveda ena vuku ni tovo kaukauwa tale ga sa vakayacori tu vei ira. So na ka rawa ni da dolava vei ira na katuba me ra vakabasikata mai, se me ra tukuna mai so tale ga na ka era sega tu ni taleitaka e vakayacori tiko vei ira na loma ni vuvale. Sega na loma ni vuvale tale ga, na taudaku tale ga ni loma ni vuvale, mai na veitovo kaukauwa eso sa vakayacori tale tu ga kina vei ira na gone, me vaka na kucu, e sa vakayacori tale tu ga vei ira na gone. Me sa kau tani na bula e liu ka keda dau vesuki tu kina, e kila na gauna oqo sa dodonu me sa rarama tiko na noda rai ena vuku ni so na veitovo kaukauwa eso sa vakayacori tu na gauna nikua. Ia. Vinaka vakalevu Lavinia, vinaka vakalevu sara na nomuni mai tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Vei kemuni na wekada na dau vata mai ena noda gauna oqo, 1560, ni qirita, eratou na veivuke kina na Fiji Women's Crisis Centre. Lavinia Tuitabu, nomuni vulagi ena noda gauna oqo, me yacova na noda gauna ena macawa ka tu mai. Ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.